Үтүө күн буолуохтун эһиги аһаҕастык диэн подкаст биэриини көрөҕүт. Бүгүн студиябытыгар кэллэ нефролог быраас, доруобуйа харыстабылын тэрийэр быраас уонна общественнай деятель, Россия уонна Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна, Тулуур бүөр ыарыһахтар автономнай коммерческай суох тэрилтэ уонна нефроклиника оройуоннар икки ардыларынааҕы диализнай киин төрүттээччитэ, салайааччыта Марфа Бурцева уонна бүөр ыарыытын эрэйин этинэн-хаанынан билбит Афанасий Егоров үтүө күн буолт. Үтүө күнү. Чэ, то Марфа Николаевтан хаҕалыыбыт. То бу бүөр ыарыыта 2000 сыллардаахха олох үрдээхтик тэнийэ сылдьыбыта. Чуолаан Саха сиригэр бытта бу бүтүн Россия көрдөрүүлэриттэн даҕаны хайдах эрэ биһиэхэ бу ыарыы көрдөрүүтэ элбэх этэ. Оттон билигин хайдаҕый? Биһи бу ыарыыны кыайар кыахтаахпыт дуу, уонна оттон маннык кииннэр аһыллан, тэрилтэлэр аһыллан үлэлээн иһин туох эрэ үлэ бара турдаҕа дии. Бүөр өрөтө уопсайынан киһи баарын тухары баар. 2000 сылларга действительно оттон улахан кэпсэтиилэр, үлэ, элбэх үлэ министерствоттан, доруобуйа харыстабылын министерствотыттан өттүттэн элбэх үлэ ыытыллыбыта. Бу бүөр ыарыылаах дьоннорго этэргэ дылы болҕомтону ууран, биһиги республикабытыгар бастакы диализнай центрдар, ол иннинэ диализнай центрдар аҕыйах ахсааннаах буолахтара дии. Диализнай центр биир республикатыгар оччолорго суох да этэ. 2000 сыллар саҕалана. Ону тим бүөр ыарыылаах дьоннор туруорсан, оттон онно доруобуйа холостубулун биир үлэтэ тахсар буолаа дии. Дьоннор диализка киирбит дьоннор оччолорго вынужденно атын регионнарга кытары бараннар диализтанар туохха тиксе Ороскуоп бөҕөтө. Ороскуоп бөҕөтө, социальный стресс бөҕөтө, улахан комиссияны ааһаннар били диализка киирэллэр. Өссө уочараттыыллар. Уочараттаах, уочараттаах буолар. Вот. Онон былаана бастакы биһи республикатыгар диализный центр арыллан диалог диэн киэҥ арыллан Александр Васильевич Горохов министр дан олорор бириэмэтигэр улахан үлэ ыытыллыбыта. Онтон дьэ бу бүөр искусственнай бүөрдэр биир республикабытыгар элбээн, сайдаан, билигин оттон диализ миэстэтэ биир республикабытыгар тиийбэт диэн буолбатах тиийэр. Инньэ гынан оттон бу доруобуйа харыстабылын үлэтэ уопсайынан медицина сайдан иһэр буолаа дии. Инньэ гынан бу олорор бириэмэлэрэ продолжительность жизни диэххэ да улаатан билигин биһи республикабытыгар сэттэ киһи, сэттэ киһи да примерно диализка сылдьар. Ону таһынан пересадкаламмыт дьоннор бааллар, бүрдэрин уларытыммыт дьоннор. Вот инньэ гынан оттон билигин бу үлэ бара турар диэххэ наада. Онуттан бу гемодиализ эрэ буолбатах биһи республикабытыгар дьиэҕэ олорор диализ, дьиэҕэ олорон диализтанар диализ эмиэ сайдан, билигин сүрбэттэн тахха киһи биһи республикабытыгар дьиэҕэ олорон диализтаналлар. Ол аата медицинскэйинэн медицинскэй өттүнэн эттэххэ перитониальный диализ Гемодиализ диэн араарыллар перитониальный диализ диэн уонна заместительная почечная терапия үс көрүҥ баар бу бүөрэ аккаастаабыт дьоҥно бастакытынан мин куруутун пересадканы этэбин трансплантация пересадка донорскай родственный буолуон сөп кадавернай ол аата трупный буолуон сөп иккиһинэн холору перитониальный диализ диибин ол аата дьиэҕэ олорон диализтаныахтарын сөп биһиги дьоммут биһи республикабытыгар там бу метод сайдыбыта ыраатта конечно но активно бу 2000 сылтан активно дьоннору бу дьиэҕэ олорон диализтанар диализка киллэрэн биһи республикабытыгар оннук үлэ бара турар ону таһынан бу гемодиализ гемодиализ центрдара урукку бириэмэҕэ холобура Дьокуускай куоракка эрэ баар буоллахтарына в основном оттон бюджетнай учреждениелартан Мирнэй районнай балаһатыгар баар этэ уоннаттан чааһынайдар Нерюнгрига аһаннар үлэлэппиттэрэ. Биһиги 2003 сылга нэһилиэнньэ Поддержкалааннар этэргэ дылы оннуттан түгэнинэн туһанаммын этиэм этэ бу улуус дьаһалтатын баһылыгар, улуус баһылыгар Ньурба улууһун баһылыгар Алексей Михайлович Иннокентьевка махтал, норуотун нэһилиэнньэтин доруобуйатыгар кыһалларын уонна бу этэргэ дылы кини үп-харчы көрөн, здание биэрэн да, ону ремоннаан билигин Ньурбаҕа диализный центр аһан үлэлии сылдьабыт. Инньэ гынан бу диализный центрбыт биһиэнэ үс оройуоҥҥа ориентированный бу Сунтаар, Ньурба уонна Үөһээ Бүлүү оройуоннарыгар. Диализка сылдьар дьоннор диализтанан кэлэн диализтана сылдьаллар. Оттон уонна онон биһи үлэ да миэстэтин таһаардахпыт техолору местнай олохтоохторго. Онтон ол гемодиализтан ураты биһиги бырааспыт бүөр бырааһа буор босхо нэһилиэнньэни көрөр. Билиҥҥи статистиканан холобуру бу клиника, нефроклиника туһунан кэпсээтэхпинэ да, статистикабытынан бу балтараа сыл устатыгар биһи үс оройуону барытын хабан өссө көрө илик буоллахпыт дии, бэйэлэрэ кэлбит дьон көрбүт көрдөрбүт буоллахтарына, сүүсчэкэ киһи холобура кэлэн көрдөрбүт буоллаҕына, бу биир сыл устата онтон сүүрбэччэ бырыһыан уже учуокка ылыллан турар. Бу кып-кыра аҕыйах киһи кэлэн көрдөрбүтүттэн сүүрбэттэн 26 киһи бу төрдүс уонна бэһис стадиялаах бүөр ыарыылаах дьоннор учуокка. Ол аата төрдүс, бэһис, осунан бүөр ыарыыта биэс стадиялаах. Үһүс стадиятыттан нефролог быраас көрүөхтээх, нефролог бырааска учуокка туруоруохтаахтар. Аха, онтон төрдүс, бэһис стадия буолла даҕаны бу киһиэхэ биһиги бу бүөрүн дьэ аккаастаан эрэр, маннык метод диализ баар, маннык метод пересадка баар, оннук пересадкаланыаххын сөп, или эбэтэр диализка илдьиэххин сөп пересадкаҕын кэтэһэр бириэмэҕэр диэммит кэпсээн кэпсэтии ыытабыт. Оннук учуокка турааччылар бу мин биһиги клиникабытыгар 26 киһи учуокка турар. Онон туһайан эттэхпитинэ, анализтаан көрдөхпүтүнэ, холобура охват, минимальный охват диэн тэбин кып-кыра нэһилиэк аҕыйах киһиттэн ол 26 дьин элбэхти. Аны туран бу балтараа сыл атырдьах ыйын 23 күнү атырдьах ыйын 18 чыһылатыттан 23 сылтан үлэлээн саҕалаабыппыт. Ол ол бириэмэттэн бу баччааҥҥа дылы холобура да диализка түөрт киһи киирдэ. Түөрт саҥа киһи кэллэ. Ол арата биһиги толору икки да сыл үлэлиилик буоллахпыт дии. Холобура да саҥа киһи диализка киирбитинэн эмиэ статистика көрүллэр. Ол аата бу билигин толкуйдаан көрдөхпүтүнэ бу Ньурбаҕа аһыллыбыта мээнэҕэ буолбатах. Норуот нэһилиэнньэ доруобуйатыттан тахсар буоллаҕа дии да. Ону таһынан биһиэхэ кэлэн көрдөрбүт учуокка ылбыт дьоммут сунтаардар бааллар, Үһээ Бүлүүлэр бааллар. Бүлүү бөлөх оройуоннар бары Бүлүү Бүлүү бөлөх бары диэн буотах холобура Бүлүү өттө Дьокуускайга чугас Бүлүүтэ. Инньэ гынан ыраах Ньурбаҕа тиийэрэ. Бу Үөһээ Бүлүүлэр даҕаны холобура бу өрүстэрин бу өттө да куоратчык өттө бу кэлэллэр буолаа дии өрүс аҥардыыр. Ону то конечно сунтаардары барахсаттар икки парому туораан сылдьаахтыллар. Бу иннинэ Сунтаар нэһилиэнньэтэ мирный кыһалдьан диаҕастанар этэ буоллаа дии. Билигин буллаҕына биһиэхэ Ньурбаҕа кэлэллэр. Оттон аны үлэттэн үлэ тахсан диэн тахсар диэн баар. Үлэттэн үлэ үлэлээтэх аайы маннык быһаарыллар быһаарыллыахтаах уонна быһаарыыны кэтэһэр туох моменнар үөскээн иһэллэр буолаа дии. Вот оннук. Ото биһиэхэ этинэн-хаанынан бу ыарыы эрэйин билэһэрдэр Афанасий баар. Афанасий оттон хайдах билбиккин эн соһуччу билбитин дуу, бэйэҥ олох эдэр эбиккин уонна бу эйиэнэ ханнык диагноз диэн буоларый холобур? Үтүө күнүнэн мин ыарыыбын кыра эрдэхпиттэн ыалдьабын бүөрүнэн дьинэр ону Медцентр детскайыгар сытааччым постоянно обследованиеҕа. Онно мунаахсыммын толуппун кэннэ уже көрдөрүнэн бүтэн хаалбытым. Уже үчүгэй буоллум дии санаатаҕым дии. Ону бу 2023 сылга анализым куһаҕаммыта буолбут этэ. Обследование ааспытым. Ону намнааҕы бырааһым туох диэбитэ. Бүөрүн олох кэһэйбит диэбитэ. Араас куоракка ыыппыта обследованиеҕа. Куоракка тиийбитим. Балыыһаҕа сыппытым, Кузьмина балыыһатыгар. Онно икки неделя курдук обследование ааспытым. Потом куораттааҕы быраас уже кыайан эмтэммэт диэбитэ, аналиһын оннук наоборот мөлтөөн иһэр диэбитэ. Ол иһин диализка да барар кыахтааххын диэбитэ. Оннук диализка дьутум уже балтараа сыл буолла. Ээ, туругун тупсар булаайы. Киһиэхэ бу диализ били ыраастаан биэрэр булаага, ыраастыыр хайыйда. Киһи бүөрүн функциятын, бүөрүн үлэтин киһи организмыгар кэпсээтэххэ, бу бүөр ырыат бүөр туохха туһалааҕый? Органҥа киһи организмыгар туохха нааданый диэн вопрос үөскүөҕэ дии. Бу биһи сүрэхпит хааны хачайдыыр мотор. Бүөрбүт бу сүрэхпит үлэлээн хааны хачайдаабытын бүөрбүт ыраастыыр. Аны туохтан ыраастыырый диэн вопрос киирэ дии. Вот мин билигин приемҥа олороммун дьоҥҥо этэбин. Вот иһи массыынанан сылдьаҕыт дуу диибин. Массыынанан сылдьар буоллаххытына бензининэн барар дуу, солярканан барар дуу диэн. Аны бензининэн дииллэр. Аны биир харсарды тураммын массыынабар солярка кутар эбиппин диэн толкуйга киирэҕит да, киирбэккит. Билэҕит дии массыынаҕыт алдьаныа диэн. Вот. Аны массыынаҕыт фильтрин сылга хаста уларытаҕыт диэн кэпсиибин. Ону дьэ биирдэ иккитэ диилэр. Вот киһи организмыгар биһиги тугунан заправкаланабыт, ону бүөрбүт ыраастаан иик оҥорон таһаарар. Ол аата шлактары. Эп шлактары сыыһа-халты аһаабыты, коланы, фантаны, энергетиги испити да, аһыы утаҕы испити барытын бүөрүнэн, быарынан, бүөрүнэн барыта оҥоһуллан ыраастанан тахсар. Инньэ гынан Оннук же солярка куппат курдук гына биһи бүөрбүтүн харыстааммыт, ис органнарбытын харыстааммыт бу биһиги бүгүн тугу аһыахтаахпытый, туһалаах туу биһиэхэ, туһата суох туу толкуйга түбэһиэхтээх киһи толкуйдуохтаах. Аны фильтр бу органҥа биһиэхэ фильтрдар бааллар. Нефроны диэн. Бу барыта олох баайыы сап курдук баайыллыбыт мелкай сосуд, олох кып-кыра сосудтартан турар. Ол сосудтарыҥ буоллаҕына дабылыанньан үрдүк хаан баттааһыннаах буоллаххына диэммин этэбин, киһи сосудтара кыарыллар. Инньэ гынан бүөргэр хаан тиийбэт, бүөргэр кислород тиийбэт, хаан эргирэ мөлтүүр, онон төһө өр эн үрдүк хаан баттааһын дабылыанньаҕын үрдүк дабылыанньаҕын эмтэммэккэҕин ырыттаххына, онон оччонон түргэнник бүөрүн хатан иһэр. Онон ити этэн аһардым диэ киһи аһыырыттан киһи доруобуйатын бэйэтэ көрүнэриттэн Эйгэтиттэн да? эйгэтиттэн давлениетын мээридинэ сылдьыахтаах киһи аны аһыырын-сиирин көрүнэ сылдьыахтаах ону таһынан туох ыарыылааҕын киһи эмтэнэ сылдьыахтаах бэйэҕин бу киһи ис туруга киһиэхэ сигнал биэрэр. Аны туран бу бүөрбүт биһиэхэ быһыта-хайыта тутан ыалдьар орган буолбатах. Киһи төбөтө ыарыйдаҕына билэр дии. Төбөбүт ыарыйда, куртахпыт ыарыйда, куртахпытыгар бу нервнай окончаниелар элбэхтэр. Туохпут ыарыйдаҕына сөбүлэбитий? Тута били ыалдьар эмиһиэхпит наада диэн да. Бүөргэ буоллаҕына бу кини молчаливый орган диэн буолар. Молчаливый орган биллэрбэккэ сылдьан биллэрбэккэ сылдьан бу Афанасий дэппитинэн эн бүөрүн быһыта хайыта тутан ыалдьыбатаҕа буолуо дии Аха, инньэ гынан Ол следование бараха диэн билбитин да? Отто Афанасий диагноһа туох диэн буоларый? Ол терминальный наследственный курдук буолар да? Оҕо даҕаттан ыалдьыбыт буола или Оҕор даҕаттан ыалдьыбыт буола олох саамай сөп вопростары биэрэҕин Максим. Киһи хайдах харыстаныан сөбүй эдэриттэн диэн дии холобура үчүгдүк аһыыр да буоллаҕына да холобура оҕо эрдэҕиттэн бу киһи береги нуучаларга баар дии береги платье с молоду диэн баар дии оннук курдук доруобуйабытын биһиги төрөппүттэрбититтэн саҕалаан көрүөхтээхпит оҕолорбутун көрө истэ сылдьыахтаахпыт да холобура бу оҕо сааһыттан в основном гломерулонефрит диэн ыарыы баар буолар. Бу гломерулонефрит диэн ыарыы туохтан кэлэр? Инфекционнай ыарыы. Золотистый стрептококк. Хантан кэлбит золотистый стрептокогуй? Бу хроническай тонзиллит, хроническая ангина. Ол иһин приемҥа кэллэхтэринэ... Атын ыары эмиэ охсуон сөп Да, атын ыары охсуон сөп. Атын ыары бу золотистый стрептококк киһи сүрэҕэр олохсуйуон сөп. Приобретенный порок сердца буолаҕын. Сүһүөхтэригэр охсон сөп. Артрит буолар да. Оҕо аны туран бүөрдэригэр охсон сөп. Бүөрдэригэр дьэ бу гломерулонефрит. Гломерула диэн в переводе с латинского латинскайтан переводтаатахпытына туох туох клубочки. Ол аата биһи клубочктар хаталлар, бүөрбүт хатар, инньэ гынан ииккэ белок баар буолар, ииккэ хаан баар буолар, альбумин баар буолар, киһи организмыгар в принципе кинилэр хаалыахтаахтар. Аха, тахсан иик ыта тахсан барыахтаахтар. Инньэ гынан бу хаан аналиһыттан, иик аналиһыттан билэбит. Аны оҕо тэриннэ бу оҕону ангиналыыр буоллахтарына да, холобура, мазок эбиһэ туттарыахха наада. Тоҕо бу мин оҕом ангиналыырый курутун диэн, туох бактерия баарый диэн вопрос үөскүөхтээх. Целенаправленно бу оҕону бу чувствительнай антибиотиктарынан вслепую буолбакка, дьиэбитигэр аптечкабытыгар маннык антибиотик баар этэ, тобоҕо кимиэхэ эрэ ылыллыбыт тобоҕо бу баар диэн буолбатах. Антибиотигы уопсайынан мээнэ иһэр кутталлаах. Антибиотигы уопсайынан уопсайынан эминэн мээнэ эмтэнэ эмтэнэ сылдьар табыллыбат. Холобура төбөбүт ыарыйда баран обезболивающийлан иһэбит, атахпыт ыарыйда, куртахпыт ыарыйда, аптека билиэн барыта баар, олох сайдан турар, араһынай эмп барыта баар. Инньэ гынан ол ыйыстаһыртахпытына барытыгар бүөр бүтүөр охсор. Мин биир туох эрэ хаалал буолла. Конечно, бүөр бүтүөр ахсар. Афанасий оттон холобур диетаны оччо олох билигин үчүгэйдик тутуһар буоллаан дии. Билин диетам наһаа тутуһабын. Диетанан аһыыр буолуохтаах. Оннук бу. Уруу тутуспат этим. Диализка киирбэтэх иннибинэ. Энергетик, кола, доширак. То не сылдьар этим. Блин, олох диета тута сылдьабын. Уонна хаалыннык таҥна сылдьабын. Тымныы эми атаххын, главное атаххын харыстыахха наада. Ступни тымныы эмиэ хаайар эбит. Чараас баатыха дьардым кыһыннары. Билигин олорго да холох кроссовканы хадьа курдук да Хин оттон ымсыыраҕан иин буолаа иһин бир да? А, ымсыырабын бу. Иһин бир аппараакка Онун аска, вот товарыстарың иин бары иһин бир. Оннук ба. Аппараакка инник ыһытар эмиэ куһаҕан бу. Киһи санаата түһэр бу. Ону истэн баран бастаан хайдах туох санааҕа кэлбиккин хол аймалыы иин баар да. Ото аймалыы баар да ха. Бастаан откастанаары иин гыммытым. Потом откастанаххына өр олорон хоҕо диэбиттэрэ. Ол иһин сөбүлэспитим. Тааччыда олоробун олороорубун. Олоххо тардыы күүстээх буолар ини. Ото табаарыстаргар хөбөлиигин ду маны иһиэмэҥ, ону аһаамаҥ, маны иһимэҥ. Хөбүлүүбүн даҕаны, тэбин даҕаны истибэттэр бу иһин биир. Иһин биир этинэн хаанан билэликтэрин улаханнык өйдөөбөттөр буолар. Өйдүү иликтэр бу. Онно киһи Ото урохтор бити диализная аккаастанабын диэн этэрди. Хорнук аккаастыахтарын эмиэ хөптө. Аккаастанан бараллар. Тоҕо аккаастаналлар йо? Аккаастаналлар кинилэр бу ыарыыны киһи ылымматтар. Сахалыы эмтэниэхпит этэ диэн бараллар. Бу ыарыы сахалыы эмтэммэт. Бүөрбүт пересадка эрэ. Холобура да, пересадка уонна диализ. Диализ икки көрүҥнээх диэн эттим дии. Онуттан бу Афанасий этэрин курдук пока вот киһи ыарыыны кытта көрсө илигинэ өйдөөбөт. Өйдөөбөт дьоннор элбэхтэр. Оннук бу. Аскытын көрүнүн бүргүт үйэтин уһатыаххыт диэтэххинэ белок сиэхтааххын элбэҕи белогун тахсыбат. Мочевина, мочевая кислота, вот креатинин бу барыта белок. Сахар. Ага. Онтон биир улахан туохпут диэн сахарнай диабеттаах дьоннор эмиэ бу сироп буолбут хааннара бүөрү олох аалан, наждачка курдук аалан сиир. Ага, бу сахарный диабет хараҕы сиир, поскольку сосудистый орган, сосудистый мелкай сосудтардаах органнарбыт бүөр ди, бүөр харах. Инньэ гынаннар бу сахарный диабеттаахтар. Сахарный диабекка тиийбэт туһуттан киһи аһара уойуохтаах. Аны туран сылдьан эрэн хаста эмэтэ ыстыы сылдьар дьоннор бааллар да. Бу биирдэ кэлбит олохпутугар аһаан баран барыахпыт диэбит дьоннор бааллар. Холобур, оннуктар эбиһээт анализтара куһаҕан буолар. Биир аскын көрүнэ сылдьыахтааххын. Эбиһээт аскын көрүнэ сылдьыахтааххын. Онтон биһиэхэ доруобуйа харыстабыла үлэлиир. Холобура да поликлиникаларбытыгар. Диспансеризация бараллар. Сыл аайы бу диспансеризацияҕа эбиһээт сылдьыахха наада. Ол аата оччоҕуна мин холобур бүөрбүн бүөрбүн ото диспансеризация уопсай көрө буолар бүөрбүн хаста холобур көрдөрүөхтээхпин сылга бэрэбиэркэлэтиэхтээхпин холобур. Диспансеризация сылга биирдэ буолар. Онно кэлэн олох үчүгэй туруктаахпын, туох да хроническай ыарыым суох диэбит киһи холор олох балыыһа наадыйбат дьоннор баалар. Оннук буолуохтаах. Киһи эбиһээт сылга биирдэ аналиһын туттарыахтаах. Бу бүөр ыарыыта олох улахан высокотехнологичный диагностика буолбатах. Банально иик аналиһынан, хаан аналиһынан биллэр. Оннуттан УЗИннан. Оны биллибэккэ куһаҕана диэн ол биллибэккэ иһэр. Биллибэккэ иһэр, биллибэккэ сиир, биллибэккэ сиир. Онон оттон бу ыарыы эдэримсийэн иһэр, көрөҕүт бу биһи Афанасийдыын үлэлэспит, уонна бу мин общественный совет активиһа буолар. Бу маннык норуокка тахсан кэпсиибит, хаһыакка кэпсиибит, радионан кэпсиибит, бүөр өрүтүн туһунан бүөр бүтүн харыстанан, көрүнэ-истинэ сылдьан бу ыарыы кырдьаҕастар эрэ ыалдьар ыарыылара диэн буолбатах, эдэр сыл аайы эдэртэн эдэр дьоннор. Туонна биһиги бу этэргэ дылы ас качествотыттан буолаа дии, Афанасий этэр дии доширагынан, коланнан сылдьыбытым диэн бу барыта бүргэ охсор. Бүргэ уонна быарга. Афанасий оттон түгэнин туһанан кыыл харааҥҥа холобур эдэр дьоҥҥо ыҥырыы курдук этиэн холобур туох диэн сөбүлэҥ этэй? Халыҥнык таннын уонна диета ас решает диир олох. Бастакы туохтар диэх сибикитэ, ыарыы сибикитэ. Бастакы ыарыы сибикитэ бу киһи олох улаханнык илдьит буоллаҕына да, то первые признаки хаанын иигин дьүһүнэ уларыйар. Иик дьүһүнэ уларыйар. Иик дьүһүнэ хойуу барбыт чай курдук буолуон сөп. Иик дьүһүнэ хааннаах буолуон сөп, кытарар. Иик уонна ииктээтэххэ пеналаах буолар. Уоннаттан сыта уларыйар. Холобура, киһи бэйэтэ слабай буолар, аһыыра-сиирэ мөлтүүр. Холобура, бу олох элбэх шлак хааныгар мунньустуох буоллаҕына. В основном оннук. Онуттан общее состояние уларыйар буоллаа дии. Давлениелар үрдүк буолар. Давление үрдүүр. Уоннаттан бу хаан аналиһынан көрдөхпүтүнэ креатинин, бу скорость клубочковой фильтрации диэн баар. Ол аата биһиги бу кэпсэтэ олордохпутуна биһиги бүөрбүт нуорматыгар 90-тан тахса 90, 100, 110 миллилитр хаан ыраастыыр биир мүнүүтэҕэ. А то ити туох давление мээрдиир баар. Ол ити биир биир показатель бүөрүҥ давлениетин көрдөрөр да? Давление артериальное давление систолическое диэн буолар уонна диастолическое диэн буолар. Систола диэн үөһээҥҥи давление, диастола диэн алларааҥҥы давление. Ол алларааҥҥы давление үрдүк буоллаҕына бүөр ыарыытын бүөрү бэрэбиэркэлэниэххэ наада. Саастаах эрэ дьоннор давлениелаахтар диэн буолбатах. Олох эдэр оҕолор, эдэр дьоннор эмиэ давлениелаах буолаллар. Инньэ гынан эбиһээт давлениены мээритин сылдьыахха наада. Бу сааһырбыт эрэ дьоннор ыалдьаллар дии саныыллар эдэрдэр. Да? Инньэ гынан оттон оҕо төрөппүттэргэ анаан эттэхпитинэ оҕону бэйэм диэки сылдьыбакка эбиһээт бырааска көрдөрүөххэ наада. Таптаабытынан сыыһа-халты антибиотик биэрэ сылдьыбакка, эминэн эмтии сылдьыбакка аналиһы туттаран көрдөрөн, тоҕо бу мин оҕом часто ыалдьар буолла диэн вопроска эппиэттээн да, часто ангиналыыр олох сотору-сотору ангиналыыр буоллаҕына мазок туттарыахха наада. Бу күөмэйтэн уонна муннуттан туох бактерия олорорун бу ангинаны киһи целенаправленно бу бактериятын эмтиэхтээх. Дальше атын органнаргар охсубат гына. Онуттан сахарный диабет буолбат наадатыттан бу этэргэ дылы бензин оннугар солярка кутта сылдьыбакка да аһыы аһыы утаҕы иһэри нормалаан табыллар буола олох испэт гына киһи оттон бэйэтин көрүнэ сылдьыахтаах буолаа дии да бу Афанасий эппитин курдук коланы фантаны энергетигы тоҕо биһи энергетик иһэбит Афанасий сылайаҥҥын иһэриҥ булуо дии энергетигы энергияланаарыгын ол аата кини биричиинэтин. булбакка, биричиинэтин эмтэммэккэ кини искусственно энергия бэйэтигэр тохтоон иһэҕин булаайды да үүрээри көтөөрү үөрэнэ сылдьыбытым дии үөрэнэ сылдьыбыта вот инньэ гынан оннук уоннаттан анализ туттаран диспансеризация диспансеризация инньэ гынан оттон бу диализка киирбэт туруктан конечно тымныы тыйыс дойдуга олоробут киһи тымныыга тоҥноҕуна хаттаҕына туох баар иммунитетын түһэр балаайды да туох баар бу хроническай инфекциян искэр баар инфекциян бүтүннүү били тохтуур өрө күүрэн турар булаайды да Сөп, Марфа Николаевнаҕа махтанабыт уонна Афанасий эмиэ кэлэн бэйэҕинэн кэлэҥҥин маннык дьону доруобуйан харыстыыларыгар ыҥырбыккар эмиэ махтанабыт. Оттон күндү көрөөччүлэргэ этэбит, доруобуйаҕытын көрүнэ сылдьыҥ, бэйэҕитин харыстааҥ, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.